بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀялъул дарсаздасан ал-фаслу ас-сани, кӀиабилеб фаслуялде щун, фи маратиби шубугьат, шубгьаял жалазул даражабазул бицулеб бакӀалде. Шубгьаяб жо ккола сомнительный жинда абулев жо. ХӀакъикъаталда, шубгьаяб жоялдасан чи рикӀкӀалъанани, жинда якъинго лъала жив хӀалаллъиялъулъ вукӀулевлъиялъ абула: «دع ما يريبك», дуца мун щаклъулев жо те, «إلى ما لا يريبك», мун щаклъуларев жоялдейин абун. Инхоса ГӀабдулхӀамид афандиясда цӀехун буго, къуддиса сирруясда, норкадул тӀагъурлъиялъул хӀукму щибин абун, дос абун буго, лъечӀо тани щиб букӀулев абун. Гурищха? Нилъеда лъала гьеб масъала имамзабазда гьоркьоб хилаф бугеб масъала букӀин халабун. Ва цо-цояз абула безалкогольный пивойин абун, безалкогольный пиво, пиво абураб цӀар гӀела гъолъие гӀеларила. ХӀакъикъаталда гъоба жаниб даб гӀаги доза гьечӀоги букӀуларо. Гьелъго общий куц халабураб махалъ гӀалимзабаз жакъасеб къуялъ абулев вуго, общий бакӀарарама чи мехтиялдеги вачулеб къадар букӀулелъ. Пиво абураб цӀар лъего хӀалихьатаб гьечӀищха? Я, тӀукӀалъ гьекъее жо гьечӀого букӀуни, хасго Дагъистаналдаги рукӀуни лъе. Сокал гьекъе, компотал гьекъе, камураб жо гьечӀо гьекъе, занжи гьеб бакӀалда гьоркьоса пиво гурони цӀар бугеб тӀукӀа жуж астабат гьечӀеб гьекъез. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم абуна: «الحلال بين والحرام بين». ХӀалалабги баянаб бугила, хӀарамабги баянаб бу. Гьеб кӀиябго баянаб бу. ХӀалалаб, хӀарамаб жо баянаб бу. «وبينهما أمور مشتبهات», гьеб кӀиялда гуркьур амраби ругила жиндил шубгьа бугеб, ай сомнительность бугеб. Цинги: «لا يعلمها كثير من الناس», гӀемерисел гӀадамазда жиб лъалареб. ГӀемерисезда гьеб лъазе кканани къварагӀула гӀелму бугев чи, загьиралдаги батӀиналдаги. «فمن اتقى الشبهات», щив чи вугониги шубгьабасан цӀуни гьабун, «فقد استبرأ لعرضه ودينه», гьев чи вугила жиндир динги жиндир къартӀ, честги жинца цӀунарав чи. ХӀакъикъаталда хӀарамаб жо, хӀарамаб жо букӀи чиясда лъала, гӀаракъи букӀа, цогидаб букӀа, риба букӀа, хӀалалаб жо хӀалалаб букӀиги чиясда лъала гурищха? Амма гьеб кӀиялдаго гьоркьоб бугеб жоялдасан чияс цӀуни гьаби, гьеб ккола дин цӀуниги, жиндир достоинство, честь цӀуниги. «ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام», шубгьаялъулъе ккарав чи хӀарамлъиялъулъе кколил. Щегурелъидал шубгьаяб жо ккола хӀарамлъиялда аскӀоб бугеб жо, гъолде аскӀове ккарав чи гъовеги ккеларищха? Мисал бачулеб бу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «كالراعي», вехьасда релълъунила, «يرعى حول الحمى», жинца дов ханасул цӀунараб ракьалда сверухъ жинца буцӀцӀи хьихьулев вуго, гӀи хьихьулев вуго, «يوشك أن يقع فيه», жив гъолде ккеялда хӀинкъи бугевха, гӀагарлъун кколев жив, гъове ккеялде жив гӀагарлъун кколев. Мисалалъе бусани, цо чи вугони гӀадамазул мегъ бугеб бакӀал аскӀо буцӀцӀи кваназабулев, цо къоялъ уматула гъосул буцӀцӀи гъубе жанибе, гурищха? Дов цуяс абухъе, цӀани хьихьарав цуяс, цуясул хорги кванан, дур цӀана жиндир хор ккун бугин абидал, дос абу, жиндир цӀана цӀурусарулъ кколарин абу, гурищха? Гъосул цӀана торталгуни кколавлар. Гьеб буго. بيان القسم المتوسط وهو الشبهة. Гьуркьу бугеб къисмила, гьеб ккола шубгьа, وهو الشبهة. Мисалу, гьуркьу бугебха хӀалалалдаги хӀарамалдаги гьуркьу бугеб ккола шубгьа. Мисалу, гьелъул мисал щибин абунани, أن الماء من المطر حلال. Зубаласан балеб цӀад гьеб хӀалалаб буго, قطعا, чӀванкъотӀун, قبل أن يقع في ملك الغير, цогидасул милкалде гъоб ккезегӀанха. Амма цогидасул милкалде кканани, гъосул милкалда жаниб бугеб гъосул ккеларищха гъоб? Цинги, والحرام المحض, гӀицӀаб хӀарамаб жо, هو الخمر, гьеб гӀаракъи буго, гӀаракъиялдадги лъилго ишкал гьечӀо. Гьединго рибаялдадги лъилго ишкал гьечӀо, майсиралдадги лъилго ишкал гьечӀо. Гьеб ккола бацӀцӀадаб хӀарамаб, гьаб цояб ккола бацӀцӀадаб хӀалалаб. ومثارات الشبهة خمسة. Шубгьа багъа-бачарулеб бакӀ щуго бакӀ буго. Ай шубгьа бачӀулеб бакӀха, шубгьаялъул бакӀила щуго бакӀ буго. ТӀуцебесеб щиб кколеб? Нилъеда лъана хӀалалаб щиб жо, хӀарамаб щиб жо бацӀцӀаб. Гьанже нилъер гьуркьу бугеб бакӀ изучать гьабулеб, гьуркьу бугеб бакӀ. أولها, тӀуцебесеб, ما وقع الشك في سببه المحرم والمحلل, жиндир хӀалаллъиялъулъ, хӀарамлъиялъулъ, гьелъул сабабалъулъ щаклъи бугеб бугил. Щаклъи бугевха. Цинги хӀарамлъиялъе сабаб, хӀалаллъиялъе сабаб. Сабаб букӀине ккеларищха цо жо хӀалаллъиялъеги хӀарамлъиялъеги? وذلك لا يخلو, гьеб гӀицӀлъун кколарила, أن يكون متعادلا, жиб бащатаб букӀиналдасан. КӀиябго бащатаб букӀи. أو, яги кӀиябго бащатаб букӀи, أو غلب أحد الاحتمالين, яги цуяб цуялдаса бергьи, гурищха, яги баш на баш абухъе, гурищха, бащат букӀине ккола, яги цуяб цӀикӀкӀун, цуяб далъун. فإن تعادل الاحتمال, цингиха, доб ихтимал бащалъананила, فإن تعادل الاحتمال، كان الحكم لما عرف قبله, цебехун букӀаралъе, فيستصحب, гъолъ гъоб хӀукму босула. Гьанже кӀиялъулго хӀал бащалъанани, хӀалалаб, хӀарамаб лъалеб гьечӀо, цебехун кинаб гъоб букӀараб, гьагъаб тӀаде бачӀараб хӀукмуялда цебехун щиб гъолъул букӀараб хӀукму, бегьулебищ, бегьуларебищ, гурищха? Цебехун бегьулеб букӀараб батани бегьана, бегьулеб букӀун батичӀони бегьичӀо. وإن غلب أحد الاحتمالين, кӀиялъулго ихтималалъул цуяб бергьараб бугони, كان الحكم للغالب, хӀукму букӀула гӀемериселъех. Масалан, кӀиялъулго цинги хӀукмуялъул хӀалалаб, хӀарамалъул цуя рахъ бергьулеб бу, бергьаралъе букӀулила гъоб. Мисалалъе босани, хӀалалаб рахъ цӀикӀкӀанани хӀалалаб рахъалъе, хӀарамаб рахъ цӀикӀкӀанани хӀарамаб рахъалъе. Гьанир мисалаби рачулу гьанже нилъеца бицараб гьаб жиб-жибалъе. ويتبين ذلك بأربعة أقسام. Гьеб баянлъула ункъго къисмуялдалъун, гьаб нилъеца бицараб сагӀат ункъго къисмуялдалъун. Гьанже жиб-жиб нилъеца бицараб гьаб баян гьабулеб бу ал-Имаму Гъазалияс. القسم الأول أن يكون التحريم معلوما. ХӀарамаб жо хӀарамаб букӀи лъай буго. ثم يقع الشك في المحلل, цинги, ай, цинги хӀалаллъиялъулъ ккеб буго ишкалха. Мисалу, гьелъул мисал щиб кколеб? أن يرمي إلى صيد, дуца цо чанижалде чӀу речӀчӀи буго, فيجرحه, дуца гъолда ругъун лъеги буго. ويقع في الماء, цинги гъоб лъелъе ккеб буго гъоб, дуца чӀу речӀчӀана, цинги гъоб лъелъе ккана. فيصادفه ميتا, цинги жинда гъоб батулеб бу хвараблъун. ЧӀу речӀчӀана, лъелъе ккана хвараблъун батана, щай чӀурги речӀчӀун гъоб букӀаранихун гурищха? ХӀакъикъаталда гъосул чан ккезе букӀаралъидал, гьаниб гьанже лъелъе гъоб ккараб махалъ, лъелъе ккараб махалъ гъолъул лъедалъун гъанкъараб батизеги бегьула гъоха, чӀуралдалъун гьечӀо, бачӀана кӀиго жо гурищха, цоцадехун щиб бугеб? Я, данде кколари. ولا يدري أنه مات بالغرق أو بالجرح, гьанже лъалеб гьечӀо гъоб, ругъуналдалъун дуца речӀчӀараб чӀуралдалъун чанил нухалдалъунищ хвараб, яги лъелъе ккун гъанкъунищ гъов хвараб лъалеб гьечӀо. وهذا حرام, гьаб хӀарамаб бу ще, لأن الأصل التحريم, аслуялъулъ хӀарамаб букӀи. Авалалда дуе гъоб хӀарамаб букӀаралъа, бегьулеб букӀичӀо дуе гъобха, цебе гъоб гьабизегӀан, тезегӀан, чӀвазегӀан гьадинго чан дуца ккуни бегьуларелъидал, гурищха? Цинги чӀаго дуе гъоб ккуни хӀалалаб гьечӀелъидал. Дуца ругъуналдалъун хӀалаллъулеб букӀана дуе гъоб чӀур речӀчӀунха, лъелъе ккун хӀарамлъана, гъанкъвараб батизе бегьулъ. КӀиялъулго сомнительность буго, гьеб мехалъ мун цевехун вилълъана, цевехун дуе хӀалаллъулеб букӀичӀелъидалха. Гьеб ккола цо хӀукму. إلا إذا مات, гъов хвараб махалъни хутӀун, بطريق معين, цо мугӀайянаб нухалдалъун, цо хасаб нухалдалъун, ووقع الشك في الطريق المعين, гьанже гъов мугӀайянаб нухалъулъ щиб бугеб ккана щаклъи, فلا يترك اليقين بالشك. Гьелъ гъоб якъин толарила щакалдалъун. Цинги ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб ккола: إلا إذا مات بطريق معين, нухалдалъ, ووقع الشك في الطريق المعين فلا يترك اليقين بالشك. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда гьалъие мисал бачулеб буго, лъабго мисалха. Цоцазда цинги релълъараб. Гьелдасан цо мисал ккола нилъеца нужее бицулеб бугеб. Цинги, فلذلك, гьелъие гӀоло, كان صلى الله عليه وسلم вукӀана, إذا أتي بشيء, жиндие цо жо бачӀараб махалъ, اشتبه عليه, жиндие жиб шубгьалъун лъугьараб, اشتبه бегьуладе бегьулародайилан, أنه صدقة أو هدية, садакъайищ гъоб, гьадиятищ гъоб абун жинда лъаларама, سأل عنه, жинца гъолдасан цӀехолеб, حتى يعلم أيهما هو, жинда лъазейила кинаб гъобин абун, садакъайищ гъоб бугеб, гьадиятищ гъоб бугеб абун. Садакъайищ гъоб, гьадия, ще анбиял-русулазе садакъа бегьулеб букӀинчӀеблъидал, гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀехоланила кинабин гъоб бугеб абунха, жинда лъазе букӀиз. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс гьаниб абулеб: إلا إذا مات بطريق معين, цо мугӀайянаб нухалдалъун жиб хвараб махалъни хутӀун. Гьелъул магӀна ккола истисна абун, لأن الأصل التحريم, хӀарамлъи буго, إلا إذا مات بطريق معين, мугӀайянаб нухалдалъун хвараб махалъни хутӀун, гьеб махалъ гъоб хӀарамаб кколеб гьечӀо истисна гьабун, нилъеда лъалеб цо хасаб мугӀайянаб нух бугонани гъоб хвараб. ووقع الشك, гьанже гъоб нухалъулъ буго ишкал. Гъоб нухалъулъ буго ишкалха. فلا يترك اليقين بالشك. Цинги щаклъиялдалъун гъоб якъин толарил, гьеб махалъ гъос гъоб ккуне бегьула. Ккуне бегьула. Хасаб цо мугӀайянаб нух бугонани, гъоб хвеялъе цинги сабаблъун ккараб гъосда жиб лъазеги лъалеб гъоб, масала, ругъунлъун, ругъунадасан цо хасаб нух буго гъоб хулеб гурищха? Цинги гьеб рахъ халабун цинги бегьулеб буго. А так щаклъи бугонани, хасаб нухги гьечӀонани, гъосда лъалеб гъов хвезе рес бегьулеб, гьеб махалъ гъос гъов ккуйнарущейин абунани, хӀалаллъиги хӀарамлъиги кӀиялъулъго, ай цоцалъ бащалъараб жиб букӀиналъе гӀоло. Амма хӀарамлъиги хӀалаллъиялдаги тӀаде цо хасаб нух бачӀанани, тӀадеха, гьеб махалъ гъов бегьула. Мисалалъе босани кин бугеб? Цинги чӀур речӀчӀана гъос гъолда, чӀурги речӀчӀун, цинги гъосдасан гъов тӀагӀана, гурищ гьаб бугеб? Цинги тӀагӀизеги тӀагӀун, цинги чанил гьвеца бачӀана гъосухъа, мисал теха букӀиз, гурищ гьаб бугеб? Яги чанил гьве буго, букӀара цуя бачӀана гъосухъе гъовха. БачӀарама цо хасаб мугӀайянаб нух ккела, гурищ гъосухъе бачӀулев бугеб? ТӀукӀалъ гъов хвезе ресги гьечӀо. ТӀукӀалъ гъов хвезе ресги гьечӀо. Гъодинал ситуациябазда иш цинги батӀияб, а так лъелъе ккана, чӀу речӀчӀана, кӀиябго буго бащатаб, кӀиябго бащатаб бугеб заманаялъ гъосго хӀалтӀизабиларуще аслу жеги хӀарамлъиялда жиндир букӀи халабун. القسم الثاني, кӀиабилеб къисм, أن يعرف الحل, жинда хӀалаллъи лъай буго. ويشك في ال, цинги محرم, хӀарамлъиялъулъ жив щаклъи вуго. ХӀалаллъи жинда лъай буго, хӀарамлъиялъулъ щаклъи буго. فالحكم للحل, хӀукму бугила хӀалаллъиялъ. Мисал бачулев вуго: كما نكح رجلان امرأتين, кӀиго чияс цинги чӀужу ячулего, кӀиго чияс. وطار طائر, гьанже хӀинчӀ боржунана, ав кӀиясго щивавра маха чӀужу ячун хадуб. فقال أحدهما, о кӀиязулго цуяс абулев вуго: إن كان هذا الطائر غرابا, гьаб хӀинчӀ гъеду батанани, فامرأتي طالق, жинди чӀужуйила цинги цӀар тӀамурай йигин абун. وقال الآخر, цугидас абуна: إن لم يكن غرابا, батичӀунани жиндиреги цӀар тӀамурай йигин абун. Гурищха, буржун гъовги ана, кӀиясдаго лъалев гьечӀо щиб гъов бугебилан. Гурищха, гъедуйищ гъов буго, цинги гъеду гуребищ гъов бугойилан. وبقي ملتمسا, гъовги нахъе хутӀана илтимас, цӀех-рех гьабулевлъун, лъазеги лъачӀо, لم يحكم بالتحريم البتة, чӀванкъотӀун хӀарамлъиялдалъун хӀукму гьабуларо, щай гъозда гъов лъалев гьечӀевлъидал. ما لم يتبين, баянлъичӀевгӀан заманиялъ, والله أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вуго, баянлъичӀевгӀан заманиялъ. Просто лъачӀо гъедуйищ гъов, гъеду гуребищ гъов бугев абун. Амма кӀиясго абуна, гъов гурищха, батани батичӀвинав, ну кӀиясдавги лъачӀевлъидал гъовха щив гъов бугевинав. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс цинги авалалда хъвараб ккана: أن يعرف الحل ويشك في المحرم, أي في المحرم, жинцаги хӀарам гьабулеб жоялъулъ цинги щаклъих. Ну, кинахун бугониги, дие гьал цӀар тӀамиялъул мисалаби тӀухьудацин рукьуларо. Китабу тӀалакъ цӀализеги букьуларо нижер, щай гӀемерал къварагӀел мисалаби рукӀула гьанир, цинги мисаллъунги бачизе кколел. Дон цо гӀарабаз видеоклип буго, цо учителяс абулев ву, жинца цинги яс кьунин, цуясеха, цинги ученикасда цебе, гъозда цебе. Гъос абулев, قبلت илаги абун, гъос абулев, гьанже яс жиндие щванила дуринав. Гъоди-гъодинал жал рукӀула, гьел гьал цӀар тӀамиялги матӀамиялги бищунго нижеда рихараб масъала гьаб буго, бищунго хӀинкъараб масъала бу, чи кафуравиги, гьал цӀарал тӀамиги, цинги гьеце цугидал мисалабиги. ЦӀакъ санагӀалъи гьечӀеб китаб буго цӀалулеб, дарс цӀалулев мударрисасех, дарс цӀалулев мударрисас. القسم الثالث, лъабабилеб къисмуйила. أن يكون الأصل التحريم, аслу хӀарамлъи букӀи бу. ولكن киниги طرأ ما أوجب تحليله بظن غالب. Аслу ккола хӀарамлъи, киниги тӀаде бачӀулеб буго гъоб хӀалаллъи гӀемерисеб зануялдалъун. فهو مشكوك فيه. Гьеб бугила жиндилъха щаклъи бугеб, والغالب гӀемерисебха حله, ай гьеб цинги жиб хӀалаллъилъун бугеб, والغالب حله, гӀемерисеб хӀалалаблъун бугил. Мисал бачулеб ал-Имаму Гъазалияс: أن يرمي إلى الصيد, чанида речӀчӀеб чияс, чанахъанас. فيغيب, тӀерхьи буго чан гъосдасан, ثم يدركه ميتا, гъосда хун батизе буго. وليس عليه أثر سهمه سوى سهمه, жиндир чӀуралъул асар гуреб щибго жо гьечӀо гьала. Яги тӀаса гъоркье гебергун, лъураб ругъун, щибго жо гьечӀо, цохӀо гъосул чӀуралъул асар гуреб. ولكن киниги يحتمل أنه مات بسقطة, жиб хвезе рес бевлъи гӀодоб бортун, أو بسبب آخر, яги цоги сабабалдалъун, амма гьечӀо гъола гӀуж гурищха? Ну, возможно илавлах, возможно. Цинги, أو بسبب آخر، فإن ظهر سبب آخر من صدمة أو سقطة, гъолъулъ загьирлъанила цоги сабаб, من صدمة, гъо цо бакӀалда тункун букӀа, цинги лъутулаго, чӀуги речӀчӀунулаго, أو سقطة, яги гӀодоб буртун букӀа гъоб, التحق بالقسم الأول, тӀуцебесеб къисмуялда нахъ гӀунтӀулила. ТӀуцебесеб къисму ккола нилъер: أن يكون التحريم معلوما ثم يقع الشك في المحلل, яги في المحلل. Нилъеца цебехун бицунараб тӀуцебесеб къисмуялда нахъ гӀунтӀулав, ай, жиб хӀарамлъиялъул къисмуялда нахъ. Щайгурелъидал, цинги гъоб сабаб тӀаде бачӀараб, цо бакӀалда тункун, яги гӀодоб буртун, жиб букӀин халабун чӀуралъул асаралдалъун жиб гьечӀеб. وقد اختلف قول الشافعي رحمه الله, сураялъул хилаф буго, في هذا القسم, гьаб къисмуялъулъ, والمختار أنه حلال, мухтар тӀаса бищараб кколила жиб хӀалалаб букӀ. Жиб хӀалалаб букӀ. القسم الرابع, ункъабилеб къисму щибин абунани, أن يكون الحل معلوما. ХӀалаллъи лъалеб букӀизе ккола, ولكن киниги يغلب على الظن, зануялда бергьулеб طريان محرم, хӀарамлъи жинца тӀад гьабулеб жо тӀаде бачӀ. بسبب معتبر شرعا, сабабалдалъун шаргӀалъ жиб халабураб. Цинги гьеб ккола ункъабилеб къисм. ХӀалаллъи лъалеб букӀи буго, ولكن يغلب على الظن, хӀарамаб жо тӀаде бачӀи бергьараб бугеб зануялда, чиясул пикруялда, шаргӀалъ хал гьабулеб сабабалдалъун, шаргӀалъ хал гьабуларебги малъулар, шаргӀалъ хал гьабулеб. Мисалалъе босани, жакъа туман кьвагьун чӀвараб чан, хӀакъикъаталда гъоб рикӀкӀуларо фукъагьаз чанлъун, щайилан гъоб бугила квартӀаги бан чӀвар гӀадинисеб жо, гъоб къутӀулеб букӀизе ккола. Ибну ГӀабидиница хӀашияталдаги рехсулеб ккола, гулица чӀвараб жо бегьуларин абун. БичӀчӀулеб буго жеда? Гули гъоб букӀизе ккола къутӀулеб жоха. КъутӀулеб жо. Гулица речӀчӀараб жо бугила дуца цо жоги кьабун чӀвар гӀадинасеб жо. Гъодинал тонкостал чан абулев чиясда лъазе ккола. Цинги гьелъ хъвадулев вуго, мугӀтабирин, шаргӀалъ хал гьабулевха, шаргӀалъ биччалищ гъоб, биччаларищ гъоб. فيرفع الاستصحاب لضعفه, истисхӀаб борхулила гъоб загӀипаб букӀиналъе гӀоло. ИстисхӀаб ккола ай цебехун букӀараб хӀукмуха, цебехун букӀараб хӀукму. Мисалалъе босани, истисхӀабалъе бичӀчӀулеб мисал ккола, цо чӀужугӀаданалъул рос тӀана, гурищха, дов чи тӀараб махалъ, дов чи якъинго лъазегӀан хваравлъи, хӀакъикъаталда аслу халабун, дой досул чӀужулъун рикӀкӀула шаргӀалъ, гурищ гьаб бугеб? Аслу халабун. Я дов чи хваравлъи лъазе ккола, яги дов чияс дуниялалъул рукъу гӀемерисев гӀадамаз балеб, досул кьерилаз балеб заман тезе ккола, гьечӀунани аслу халабун магьариги лъун ячарай гӀадан йигелъидал дой, гьебмаха аслу халабун дой досул чӀужулъун рикӀкӀула. Гьелда абула истисхӀаб абун, цебехун букӀараб хӀукму. Ва гьаниб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: فيرفع الاستصحاب لضعفه. Щайгурелъидал, أن يكون الحل معلوما ولكن يغلب على الظن طريان محرم بسبب معتبر شرعا، فيرفع الاستصحاب لضعفه. ЗагӀипаб букӀиналъе гӀоло. ويحكم بغالب الظن, гӀемерисеб заналдалъун хӀукмуги гьабула. ГӀемерисеб занха тӀиряну, цинги мухӀаррими, жинца хӀарам гьабулеб жо тӀаде бачӀ. Гьелъие мисал бачулеб ал-Имаму Гъазалияс: أن يغلب على ظنه نجاسة أحد الإناءين. Чиясул зануялда бергьи бу кӀиго инаалъул цуяб нажаса букӀи. КӀиго инаалъулха. Мисалалъе босани, гӀалахалда ву чи, кӀиго цӀарагӀ букӀана цинги гъосда аскӀоб, цуялда гъосул зану бергьулеб бу гьвеца кӀал ччунин абун. Гурищха мисал? Цинги гьвеца яги цуги лъин нажас гьабулеб жоялъ кӀал ччунин абун. أن يغلب على الظن نجاسة أحد الإناءين بالاعتماد على علامة معينة, цо мугӀайянаб хасаб гӀаламаталде жинца игӀтимад гьабиялдалъун, гӀаламаталде. Мисалалъе босани, лъедасго гъосда гьедун рас гьалатулев, гьеце цогидаб батулев буго гъосул игӀтимад гьабизе гӀаламат. توجب غلبة الظن, гӀемерисеб зан гъосул бергьулеб, цинги гъов чурукаб букӀиялде. Цинги гъоб иналда аскӀоб реччелги батулеб буго, гъов гӀадан чиги вукӀичӀо гьеги авги гурунани, гурищха? Гъоб иналдаса къватӀибе живго лъин чвахун бачӀуларелъидалха, цӀарагӀалдаса къватӀибе живго лъин чвахун бачӀулар. Цинги гьеги ва асда цадахъ, гьа, асда лъалеб буго, гьаб бакӀалани гьаб эшекалъ кӀал ччун буго, гурищха? Эшекалъ кӀал ччун буго. معينة توجب غلبة الظن، فيوجب تحريم شربه, гьебмаха хӀарамлъулила гъоб гьекъе, كما أوجب منع الوضوء منه, гьелдасан каки чури нахъ чӀвараб киниги, каки чуризе нахъ чӀвай тӀалъараб киниги, каки чуризе бегьулареб киниги, гьекъезеги гъосие гъоб бегьуларила ще, цинги гъосул зану бергьиялъ гъоб гьеца кӀал ччунин гъубайин абун. المثال الثاني للشبهة. Шубгьаялъе бугеб цинги кӀиабилеб мисалила: شك منشأه الاختلاط. Щаклъи бугила, жиб гъоб щаклъи бижулеб الاختلاط жубаялдалъун. وذلك بأن يختلط الحرام بالحلال, хӀалалабги хӀарамабги жубана. فيشتبه الأمر ولا يتميز, гьанже жубан ккана гъо, батӀа бахъизе лъалеб гьечӀо. والخلط, жубайги гъолъулги батӀа-батӀиял стадияби ру, версияби ру. Цо ккола, إما أن يقع بعدد لا يحصر من الجانبين. Яги гъоб ккеб буго гӀададалдалъун, рикӀкӀеналдалъун гӀурхъи гьечӀеб кӀиябго рахъалъ. Мисалаби хадур рачӀизур нилъе жиб-жибалъе бугеб. أو من أحدهما, яги цуяб рахъалъулъ рикӀкӀен бугеб, цуяб рахъалъулъ рикӀкӀен гьечӀеб. أو بعدد محصور, яги рикӀкӀен бугезда гьоркьоб. وإن اختلط ولا يخلو إما أن يكون اختلاط امتزاج. Гьанже жубараб махалъ цо букӀула жубалеб жубан, цо букӀула жубалареб, ганчӀал, цӀул, гьеце цогидагӀанси букӀинарищха, كالمائعات, жубалеб. أو اختلاط, яги اختلاط استبهام, истибгьамалъул жубай ккола. Ай, цинги лъаларебха, مع التميز, батӀа бахъигун цадахъ, كالأعبد وغيرها, лагъзал журан ккана, وغيرها, гьел гурел цогидалги, гьезда релълъараб, وغيرها. Гьанже жиб-жиб нилъеца рехсаралъе мисал бачулев ал-Имаму Гъазалияс. وذلك يتبين بأقسام ثلاثة, лъабго къисмалдалъ. القسم الأول, тӀоцебесеб къисм, أن تستبهم العين بعدد. Цинги цо гӀайн, цоха черх бугеб жо, рикӀкӀеналда гьоркьоб дуда лъалареблъун лъугьи буго. Мисал бачулеб буго. كما لو اختلطت ميتة بعشر مزكيات. Цо хвараб жо, гурищха, ай капурго хвараб, хъураб жоха. 10 хъурабго жубан кколеб буго. Ай цо хӀайван буго, капурго хвараб, амма лъалеб гьечӀеб гъовха. 10 жубарабгунха. أو رضيعة, яги лъимер, хахараб лъимер, بعشر نسوة. 10 цинги чӀужуялдалъун, киназ гъов хахизавураб лъалеб гьечӀо, кинай абун, амма хахизавун буго. فهذا يوجب الاجتناب بالإجماع, гьалда киналдасанго нахъ чӀвазе ккола. Ай, хӀакъикъаталда гъов чиясе гьагъал 10-алго лъугьула, жинца рачизе бегьуларелъун, гурищха, щегурелъидал гӀурхъи чӀвараб жоялда гьоркьоб бугеб букӀиялъ. Амма гӀурхъи чӀвачӀеб букӀарани, Хасевр шагьаралда жаниб цуялъ хахизавун вуго цуяв, гурищха вугев? Гьеб махалъ хӀукму батӀияб букӀизе букӀана Хасевр шагьаралда жаниб. Нилъеца гьеб гъосда абилароан, дуца гӀадан чӀужуянси ячугейилан, гьеб махалъ ячизе бегьула гъос. Амма 10 чӀужуйго гӀурхъи чӀварай, лъалев гьечӀо киналъго хахизаваро абун. Гьеб махалъ щиб абизе кколеб? Гьеб махалъ 10-йго гъос тезе ккола, гурищха бугеб? Ой, гъоси эбел ккула, цинги гъолъ хахизарурал, гъолъул цинги ха ясал, яцалги ккола гъосиех. Гьаниб кӀиде бикьула гъов, цо рикӀкӀен бугел, рикӀкӀизе лъалеб дагьаб къадаргун ккеги, кӀудияб къадаргун ккегих. Масалан, шагьаралда жани цо гӀадамалъ гъов хахизавунин абун, шагьаралда жани гӀадан чӀужу ячуген гъосда абизе рес гьечӀеблъидалха. Амма рикӀкӀен бугеб 10 чагӀаз, ичӀго чагӀаз, щуго чагӀаз рихьулеб дагьаб къадар бугеб махалъ, кине абун лъалеги гьечӀунани гъос 10-йго нахъе гьайил гурищха? 10-йго нахъе гьаюниги нусулъа 10 процент, 90 процент жиги вугелъул гъосе рачизе гурищ? Довейнигун дол хӀалалал гъос рачизе рукӀизе гьеб мурадалда. Гьеб гьаниб ал-Имаму Гъазалияс бицулев. فهذا يوجب الاجتناب بالإجماع, гьаб 10 бугеб бугони, ижмагӀ тӀадабула рикӀкӀалъиз. إذ لا مجال للاجتهاد فيه, гьелъулъ ижтигьад гьабизе бакӀ гьечӀил. Шагьар букӀаран ижтигьад гьабизе бегьилан, цӀакъ бахъизе бегьилан гьай гьечӀо, цинги ха гурищха, гьай бегьула ячизелан, 10 жоялда гьоркьоб цинги халабизе бакӀ гьечӀил. Гьанисан нилъеда лъазе ккола, жакъа къуялъ бугеб проблемный жо буго, роддомазда лъимал гьарураб махалъ, алъул лъимер долъ хахдезаби, долъул лъимер алъ хахдезе, гьеб категорически бегьулареб жо буго. Щегурелъидал, цинги гъол чагӀа лъугьула рахьдал эбел гъосие, гьединго вас, гъовги лъугьула гъой гӀадамалъе, гъолъул лъимер вац, вас вугунани вац, яс йигун яцги лъугьула. БичӀчӀулеб гури? ШугӀайбу Багинияс хъвалеб, къуддиса сирругьу, ТӀабакъату, цинги Багиниялда инсуца васият гьабулеб букӀун бугила эбелалъе, жив гьавураб маха жив ал долазда хахдезавугейин абун. Роддомалда букӀулеб буго, гьай эбел анани каки чуризе жо абизе, яги цо къварагӀилалъ дол лъимер гӀударама айцуялъ бусун керен лъулеб гъолъул кӀалиб. Гьел жал бегьуларо, бичӀчӀулеб гури. Гъо васиятги гьабизе ккола, малъизе ккола. Нилъер мазгьабалда щуго нухалъ гӀурцӀизегӀан хахун гурони, гъоб чӀоларо рахьдал эбеллъи, яцлъи, амма имам Малики мазгьабалда кагӀан дагьалъги чӀола. Гьелъ гъосул мазгьаб хал гьабунги, гъой эбеллъун ккезехъин йигелъидал, гъосул мазгьаб хал гьабун, гъолъул яс вас вугун, яц вацал ккезехъин ругеллъидал, гьелъ гъосги гъо мазгьаб лъураб зудуса бусун гьечӀеблъидал, гъосги Къуръаналъул аятги аварагасул хӀадисги бусараб бугеллъидал ижтигьадалъул нухалда, гьелъ кӀвана гъоб рахъалдасан лъай кьезе ккола гӀадамаз, гъоди-гъодинал жал баян гьаризе ккола имамзабаз мажгитахъ цохӀо, цинги батӀа-батӀиял къисабиги рицун, кашпабазул, караматазул бицулел рукӀичӀого, алжаналда ругел нигӀматазулго хӀурулгӀинзабазулги хагазарун жагьилзабиги, цинги нилъеца дубе улеб нух къачӀазе ккола гъозие. Дубе улеб нуха, гӀур бахун доба рахъалда бугеб мадугьаласул ахица дие щиб кьезе бугеб, дубе кьуги гьечӀони, кьезе рес бугебиле? ГьечӀо, гьелъ кьу ккола нилъеца дуниялалъул рукъуб гьабулеб щиб жо, лъикӀаб гӀамал. Гьелъ буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб: «Ва фи хараби дунья», дуниял чӀунтиялъул харабу дин, дин чӀунти бугила, лианнагьа мазрагӀатул ахир, гьеб бугила ахираталъул рукъ бега-бекьулеб бакӀ. Ва ахӀкамул хилафати, хилафалъиялъул ахӀкамал, къадаалъулги ва сиясат, политикаялъулги, бал аксару ахӀкамил фикъ, гӀемерисел фикъиял ахӀкамалги макъсудугьа хӀифзу масалихӀид дунья, дуниялалъул масалихӀал цӀуни буго щиб гьабизе, лиятимма бигьа масалихӀуддин, гьелдалъун тӀубазе букӀизе динияб маслахӀат тӀубазе букӀизе. Гьелъе бугеб жо буго, гурищха бугеб? Ай, кьуллъун букӀизе доб нилъеца бачараб мисалалъулъ, доб алжаналъул ахиде, доб кьуги гьечӀого ккани нилъеца ахил бицаниги пайда бугеби? Я, дове щвезе ккани кьуги къварагӀуллъидал. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Ас-сани, кӀиабилеб, хӀарамун махӀсурун, гӀурхъи чӀвараб хӀарамаб жо буго, гӀурхъи чӀвараб. Ва кама ихталата гӀайшу радагӀи бинисвати баладин кабирин. Цинги 10 гъов хахизавурай гӀадан жуян ккевго, бинисбати баладин кабир, кӀудияб шагьаралъул цинги руччабигун. Фала яхӀруму никахӀу агьлил балад, гъов шагьаралъул руччаби рачизе гъосие хӀарамлъуларо. ВалгӀиллату алгъалабату жамигӀан, гӀилла ккола алгъалабату жамигӀан, гурищха, цинги бергьенлъиха, валгӀиллату алгъалабату жамигӀан. Щегурелъидал гӀемерисел руччаби рукӀиялъ гъолъ бусана хӀукму, ще гъуба гьоркьов ккарай цо гӀадан, яги 10 гӀадан, 10 000-ги, 20 000-ги чӀужугӀадамалда гьоркьов гьеб буго щиб жо, я? Цинги дагьаб къадар. Из ман дагӀа лагьу махӀрамун. Мисалалъе бусани, цо чиясе махӀрамиялха рил ун кканани, масала, ракӀал букӀун жо абун, чанги рил улел гӀадат букӀулелъида, эбел ил ун, вас вил ун, ла юмкину ан ясудда гӀалайгьи бабу никахӀ. Цо чияс эбелги яцги, мисалалъе бусан, ракӀал ккун рил унин абун цо кӀудияб шагьаралда лъалечӀо гъосдол, мисалха. ГъобакӀала жани гъосие цинги дуца чӀужуги ячугейин, эбел ятизе бевлин, яц ятизе бевлин абун данде кколариле. Гурищха бугеб, кӀудияб шагьар бугунани, кӀудияб шагьар бугони. Мисалалъе бусан, 10, 15, 20 руччабазда гьоркьор рил ун ругилан жо букӀинаро, букӀинищха? БукӀулареб ккола кӀудияб шагьар бугунан. Ва ман, щив чи вугониги, гӀалима, жиндалъан, анна мала дунья халатӀав хӀарамун, жиндалъанила дуниялалъул боцӀи жиндилъ хӀарамаб жо жубараб букӀи, ла яхӀруму гӀалайгьил аклу, гьесие хӀарамлъун кколаро кванай, вал байгӀу, бичахисиги ще, из ма жагӀала Аллагьу гӀалайкум фиддини мин хӀаражин, Аллагьас гьабичӀила нужее нужер диналъул захӀмалъиялдасан. Мисалалъе бусани, цо хӀарамаб жо ккунин абун, шагьаралда жани боцӀул рахъалъ нилъеца цонигияз абуларо гьанже даран-базар бегьуларо гьаб шагьаралдайин. Абуларелъидалха? Абулар. Нилъеда якъинго гъов жо лъазегӀан, амма якъинго гъов лъалеб бугони бегьилищха? Бегьулар, гьаб ккола якъинго лъалеб гьечӀунани, гьебмахалъ якъин заннуялъги цогидалъги борхуларо, якъинго нилъеда гъов лъан хадуб. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Из ламма сурикъа фи замани Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманаялъ мижанун, щит жиб бикъидал, ва гӀабаатун, гӀабаги, лам ямтани ахӀаду мин шираил мижани вал гӀаба фиддунья, цониги чиясила нахъ чӀвачӀила гӀаба цинги бичун бусиги, къулден бичун бусиги, цущина бикъараб батизе гурин абун. Гурищха? Цо къулден бикъунин шагьаралдайин абун. Мисалалъе бусани, цо чиясул тӀажу бикъуни, гурде бикъуни шагьаралдайилан, тӀажу, гурде бусе гьав шагьаралдасаха цинги бусиларин чӀебитӀун букӀуларелъидал. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Амма количество дагьаб бугунани, гъов количество дуркьубе ккараб жо гъов ккола, цо дагьаб лъелъе ккараб чорокаб тӀириялъул мисалалда, гурищха? Чорокаб тӀириялъул мисалалда, гьадаб къулла гӀадинаха, кӀудияб къуллаялде жанибе ккараб махалъ, лъел къадаралде жанибе ккараб махалъ, цинги тӀири щиб букӀани жо долъ чорок гьабуларе кини, кӀудияб шагьаралде жанибе цо жо ккунин абун, долъ добги нахъ чӀваларо. Вала гуроха, дица варагӀ цӀунила абун, цо чияс Африкаялда инигун, дуяса неграе чулигун, это его дело. Гурищха? Гьеб иш гъосул иш буго. Нилъеца абулеб буго шаригӀат хӀукму. БичӀчӀулеб гури? Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Ал-къисму ас-салис, лъабабилеб къисмуила, ан яхталитӀа хӀарамун ла яхӀсуру бихӀалалин ла яхӀсуру. Жубай буго хӀарамаб жо гӀурхъи гьечӀеб хӀалалаб гунил. Кал амвали фи заманина, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, буцӀцӀуда релълъунила нилъер заманаялъ жиб бугеб. Фи заманина, кал амвали фи заманина. Гьеб ккола 1000 сонаца цебе, нилъер заман бициларо. Гьаза валлази яхтаругьу аннагьу ла яхӀруму танавулу шайъин бигӀайнигьи илла ан якътарина битилкал гӀайн гӀаламатун мугӀайянатун. Гьеб мехалъ ГӀурхъи гьечӀеб жо, гӀурхъи гьечӀеб жогун жубараб махалъ, гьеб хӀалал цинги хӀарамлъуларила. Гъолда цо хасаб мугӀаянаб жо хурхараб махалъин хутӀун гӀаламат гурищха? ГӀаламат хурхараб махалъин хутӀун. Мисалалъе босани, цебедав колхоз-совхозалъе абун буцӀцӀи бачана, гӀадамазул жо бачана, жубан ккана, гурищха? БуцӀцӀи бачана, жубан бачана. Гьанже якъинго лъалеб буго цо пуланасул гӀуж букӀи гъоб бугъада, гурищха бугеб? Гьеб мехалъ жинца абилев, вас, гьаб дураб ккун муханибе, дираб дур иссухъеги ккун батила, рачӀа гьанже цоцае тӀаса лъугьине, гурищха? Амма якъинго гъов жо лъалеб бугунани, нилъеца гъов чиясдасан хӀалаллъи тӀалаб гьабизе ккол, якъинго лъалеб бугунани. Якъинго лъалеб бугунани. Лъалеб гьечӀунани гьеб иш батӀаяб жо буго. Гьеб нилъеда лъазе ккол. إلا أن تركه ورع. Киниги гъов те варагӀ бугила. ВарагӀалдасан бугила. ومن جملة العلامات, гӀаламаталъул жумлабасан ккола, гъодинал гӀаламаталха, гӀаламат бугеб махалъин хутӀизегӀан абуралъидал, يد السلطان الظالم إلى غير ذلك من العلامات التي ستأتي, нахъ рачӀунел гӀаламатал нилъеца рехсезе ругел, цинги зулмуяв ханасул хъатикь гъоб бугеб махалъин хутӀун. Цинги гьебги гӀаламат кколила мугӀаянаб шей жиб хӀалаллъунгутӀиялъ. ويدل على ما ذكرنا, нилъеца рехсараб жоялде тӀуритӀел гьабула, أن في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلمасул заманиялъги والخلفاء الراشدينазул заманиялъги لم يتركوا المعاملات, жодоца мугӀамалат, хӀалтӀиаби бичахиси течӀила, وأخذ الأموال, буцӀцӀи бусиги, مع كثرة أثمان الخمور وأموال الربا, рибаялъул буцӀцӀи бугин абун, гӀаракъи бичараб буцӀцӀи бугин гӀемерлъун халкъалда гьоркьоб абун, في يد أهل الذمة, зимматалъул агьлуялъул хъатикь, гьелъ дозул замания чанги агьлу китабаздехун бичахиси гьабулаани, гурищха, Шамалде инигун, цинги Шамалдаса добе караван бачӀун бичахиси гьабулеб букӀаралъидал, цинги гъоз гъов течӀила, гъоз гъов течӀил. Якъинго цо жо лъалеб бугунани, иш батӀаяб буго, якъинго лъалеб гьечӀунани, гьеб махалъ хӀукму батӀаяб буго, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб жо. ومن جملة الشبهاتазул общий, гъодинго жумлабасан ккол общий жаласан, أن يكون الشيء مما قد اشتهر في الذمة. Гьабги цӀакъ масъала бу. Чияс зимматалъул жо бичун бусиб бу. Ай, квен бичун бусулев неца цо чиясухъа ккунеб жо хадуб кьезейин абун. Зиммат ккола хадуб кьезе гӀарац. ولكن قضى ثمنه من مال حرام, хӀарамаб буцӀцӀудасан кьуна гъос, кӀиго анкьидасан, лъабго анкьидасан цин гъолъухъ мухь. إلا أن يكون تسليم الطعام قبل قبض الثمن بطيبة قلب. Гъос гъоб тӀагӀам кьураб махалъни хутӀунила, гӀарац гъосухъа бусизегӀан цебе, кӀиго анкьица цебе, ракӀ разиго кьур, ма, вац, бусейин абун, гурищха? Ав чияс гъосие кьуна кӀиго анкьидасан хӀарамаб. Гьеб махалъ гъов чиясе гъов кванаб жо хӀалалаблъун букӀулеще, жеги гъос гъолъухъ гӀарац кьунечӀеблъидал хӀарамаб жоялдасан, амма кьулев чияс гъов ракӀ лъикӀлъун кьун буго гъосухъе, гурищха? КӀиго анкьидасан гурони гъос гӀарац кьунечӀо. Гьеб буго гьаб масъала. Мисалалъе босани, гьабсагӀат хӀарамаб жо кьуна, хӀарамаб жоялъул квен бусана, квана. Гьеб бакӀалда хӀарамлъи ккеларищха? Ккола. Гьаб масъала буго, квен кьулеб буго чиясе, тӀагӀам кьулеб, рулъ букӀа, цӀуруса рулъ букӀа, анкьидасан, кӀиго анкьидасан гӀарац кьезе зимматалъулъ. Гьеб махалъ ракӀги лъикӀ кьулеб, магь, бусе, гурищха, кида кьуни кӀваричӀин, гурищха, гьадин абун. Хадуб цинги куни ккун хадуб кьуна гъос гъоб гъосие, гъоб авалалда гъос гъоб квараб тӀагӀам гъосие хӀалалаблъун чӀулила, гъос гъоб кьура гӀарац хӀарамаб бугониги, амма гъоб гӀарац гӀарацлъун чӀуларила, ще хӀарамаб букӀиялъ, хӀалалаб кьун гурони гъосул габур гъолдасаги борчӀуларила. Амма квараб квен цебехун гъос ракӀ разиго кьураб букӀиялъ кварав чиясе хӀалалаблъун букӀуйла. БичӀчӀулеб гури? Гьеб магӀна буго гьаниб ал-Имаму Гъазалияс бицулеб. فأكل قبل قضاء الثمن. Гъолъухъ гӀарац кьезегӀан цебе гъос гъоб кванай, فهو حلال بالإجماعалда хӀалалаб буго. ولا ينقلب, сверуларо, بأداء المال في مقابلة من الحرام, хӀарамалдасан гъос гъоб гӀарац кьунин абун, хӀарамаб хӀарамалъун, ще Щай гъоб гӀарац кӀиго анкьица, анкьица хадуб кьураб букӀиялъ, гъос гъоб квен-ракӀ разиго кьураб букӀиялъ гурищха? بل عليه أن تبرأ ذمته, амма гъосда тӀадаб буго жиндир зиммат жинца бацӀцӀадабизе, хӀалалалдасан кьезе, щай хӀарамаб буцӀи буцӀиго лъун рикӀкӀунарелъидал, فكأنه لم يقبض الثمن, гъос гъоб хӀарамаб буцӀи кьурама, гъов чи вугила саман бусичӀевлъун, жеги гӀарац бусичӀевлъун, хӀалалаб кьун гурони, гъов чиясул кьуравлъун гъов рикӀкӀуларила. ولا يحرم ما أكل وإن أبرأ ذمته مع العلم بكون الثمن حراما. ولا يحرم, хӀарамлъуларила, ما أكل, гъос кванараб жо, وإن أبرأ ذمته, гъосул зиммат бацӀцӀалъаниги, مع العلم, жинда лъайгун цадахъ, بكون الثمن حراما, гъоб буцӀи хӀарамаб букӀ. فهو يوجب, гьелъ тӀад гьабулеб ккола, براءة الذمة, цинги жиндир зиммат, цинги гӀицӀлъи, والحل, ай хӀалаллъиги. Амма шартӀ буго гъос гъоб гӀарац кьезе хӀалалаб жоялдасан, хӀарамалдасан кьун гъосул гъоб кьураблъун рикӀкӀуларо, кванарав чиясул квен хӀалалаблъун гъосие гъоб чӀула, кванарав чиясул квен цебехун гъос гъоб кьун, цебехун квараб букӀиялъ, хадубехун гурони гъос гӀарац кьулеб гьечӀолъиялъ. Ну, гьал жалал общий ккола шаригӀал хӀукмаби загьиралда ругел. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъодулев цӀакъ рагӀи: «فالمفتي يفتي بالظن», муфтияс кьулеб фатва кьулила занну халабун. «وعلى المستفتي», фатва тӀалаб гьабулев чиясда тӀадаб буго, «أن يستفتي قلبه», жинца жиндирго рекӀеда цӀехес. «فإن حاك في صدره شيء», жиндир рекӀел цо жо бугони ракӀ разилъунгутӀи, «فهو الآثم بينه وبين الله تعالى», гьев вугила мунагьалъукье ккарав чи Аллагьасдаги жиндаги гьоркьов, жиндир ракӀ рахӀалъи гьечӀолъиялъ гурищха? «فلا ينجيه في الآخرة فتوى المفتي», муфтиясул фатваялъ гьев ахираталъул рокъов хвасар гьавуларо, «فإنه يفتي بالظاهر», муфтияс кьулила загьир халабун, «والله يتولى السرائر», Аллагь вугила жанисе рахъалда жинца кверщел батулевлъун абун, кӀванагӀан чияс жиндир рекӀее итӀминан, рахӀат гьабураб лъикӀаб букӀула жиндие гьир щиб гьабизе букӀизе, биялъизеги, гьединанго тӀадалъизеги букӀине. Хасго нилъер заман, гӀемераб жуба-гъубараб заман бу, гьадинаб заманиялъ чияс щиб гьабизе кколеб? КӀванагӀан чияс садакъа гӀемер гьабизе ккола, щайин абунани, доб больницабахъ букӀула плазмаферезил абун цо жо, очистка крови. Чиясул бидулъ токсинал абун жал цӀикӀкӀараб мах. Плазмаферез абун жо. Цинги очистка крови. Гъодинаб очисткаби руго чияс гьабулеб садакъа къулу гьаб заманаялъ нилъее бокьаниги бокьичӀониги гӀемераб шуба-хӀарамалде чи кколеб заман буго. Жуба-гъубан ккун бугелъидал. Гьелъ гъодин бугеб мах кӀванагӀан чияс цохӀо жиб-жиб анкьица хӀижамаби гьаризе инчӀого курс лечениялъа ва Махачкалаяле хӀижамаби гьарулел жал гӀемерал руго. БичӀчӀулеб гури? Я, гӀемер жоялъ гьабизе ккола хӀижамабих. Гьелъ гъодин гьарурал лъикӀал руго нилъецаги хӀижамаби кӀванагӀан, нилъедаго цебе чӀезе букӀине, балагьал рурхизе букӀине, гьаб ахир заман буго, кагӀан вацӀцӀадго чӀезейилан лъугьаниги чи вацӀцӀадго хутӀуларо, вацӀцӀадго хутӀулар. Цо хъахӀаб ретӀелги ретӀун шагьаралдасан цо чи ине вугунани, рузман къоде, аскӀосан цо крутой ула скоросталда чапамусун цӀезабула гъосул хъахӀаб ретӀел кӀикӀуни дир ккараб киниги. Вуржун ине вуго цо машинги вачун, ле, гӀуду виччан ахӀдело дунги вуго, ана хӀуринисан речӀчӀизабун лъинги, рокъове щварама тӀажда гӀагал дица чуризе ккеларищ? Гьединаб заман буго, гьаб заман кӀванагӀан нилъеца нилъеего цӀуна-къуни гьабизе кколеб заман. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца гьабизе. Нилъеца гьаниб тезе буго, щайилан абунани, тӀасияб дарсида нилъеца лъугӀизабила. Иншаллагьу тагӀала, тӀасияб дарсги нилъее кӀвар бугел дарсал Аллагьас хъван батани, хадубехун гьеб цо дарсидаса нилъ щула гьудуллъиялъул бицулеб бакӀалде, цинги бицила кинал жакъа гьудулзаби вацал ругел абухъ. Бищун кӀвар бугеб масъала бу, друг для своей выгоды лъун нилъ гьечӀого рукӀизех. Гьаб заман ккола гьудул для всех выгод. Цояс абуна, жиндихъе хьвадулев цояв вукӀанила, ахиралда тӀагӀанила дов ВахӀ, мудуца танаго нижин абидал, дос абуни, дудаса бечедав щванин амуха. Ружеда, дудаса бечедав щванин. Гьелъ гьудулас гьудул тезе бегьулар, вацас вац бечелъунин, хъулухъ щунин, гьабин-добин абун, кидаго вукӀине ккола гьудул гьудуллъун, гьелъ абула: «Старый друг лучше, чем новый друг», абуха. Антиквар абулеб жо къуватаб букӀула букӀинарищха? Антиквар гурищ доб цо жо абулеб старинный жоялда? Гьеб буго, гьелъ нуж рукӀа антиквараллъунха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ Аллагьги аварагги разияб куцалъ рукӀине, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.